Ar gyfer mis Gorffennaf ag Awst, rydyn ni'n edrych ar erthygl 31, sef yr hawl i ymlacio ac i chwarae. A dwi'n gwybod fod yr erthygl yma ni'n poblogaidd iawn. Mae yna llawer o bethau gallech chi wneud gyda'r erthygl yma. Yn gyntaf, fel dosbarth, ydy hi'n bosib i chi ysgrifennu'r llythrennau'r wyddor ar y bwrdd gwyn. Ac ar gyfer bob llythyren, dwi am i chi feddwl am y gwahanol bethau i chi'n hoffi wneud i ymlacio ac i chwarae. Er enghraifft, C am celf, P am pêl fasged, D am drafa. Ac edrychwch i weld os ydych chi'n gallu gwneud pob llythyren yn y wyddor. Pob lwc i chi. Yn ail, bydd am i chi feddwl fel dosbarth herio eich gilydd i wahanol weithgareddau. Er enghraifft, falle bydd rhaid i ddosbarth derbyn hwla hwpio am 30 eiliad. Falle bydd rhaid i dosbarth meithrin chwarae tag am funud. Felly, meddyliwch am gêm gwahanol i pob dosbarth gwahanol. Nawr gall hyn fod yn sialens i'r ysgol gyfan. Yn olaf, licen i chi feddwl am hen deganau rydych chi wedi chwarae gyda'n ddiweddar, neu pethau rydych chi wedi mwynhau gwneud yn y gorffennol. Gêm o hel atgofion, a rhannwch y gemau yma gyda'ch gilydd. Ni'n edrych ymlaen yn fawr i glywed pa fath o gemau rydych chi'n chwarae, ac os oes gennych unrhyw gymeriadau o gemau hoffwch rhannu gyda ni, danfonwch tweet ato ni @ComPlantCymru.